Croeso I bawb wrth gwrs i'r Dr Who experience. Llongyfarchiadau mawr I chi gyd wrth gwrs am gyrraedd y Rownd Derfynol unwaith eto dros Gymru gyfan sy'n anhygoel yn Cystadleuaeth wrth gwrs Ysgolion Gynradd y Criw Mentrus 2016. Helo a chroeso I Cystadleuaeth y Criw Mentrus. Welcome to the Enterprise Troopers competition. Mae o'n profiad gwych. Oherwydd y busnes yma, rydw I eisiau bod fel yma yn y dyfodol. Da ni wedi dysgu, da ni wedi gweithio'n galed fel tîm. Dyma'r ail y flwyddyn eleni ni fod yn rhan o'r gystadleuaeth hon. A mae rhaid I ddweud, beth mae'r plant yn cael allan o fod yn rhan o gystadleuaeth sydd mewn gwirionedd yn eitha difrifol a proffesiynol. Mae'n rhoi gymaint o hyder iddyn nhw. I gael bod yn rhan o rhywbeth maen nhw'n teimlo sydd o werth ac yn bwysig. Pob un ohonyn nhw yn ymgeiswyr cryf, mae'r plant I gweithio mor galed, mae'n rhyw paratoi'n ofalus ar gyfer cwrdd â ni, a mae syniadau nhw mor amrywiol, llawn dyfeisgarwch, llawn credigrwydd, ac mae'r plant wrth I bodd efo'r cynnyrch. Ni wedi dysgu sut I cyfri arian a mynd i'r banc, a dysgu mas o wneud problemau, a wneud I datrys nhw a pethau. Yr enillydd yw, the winner in 2016, let's have a drum roll. All Saints Church in Mae'r School. Wow, what an absolutely amazing day. Some really inspirational children. The future prosperity of our great nation is in fine hands. Hopefully we'll see some of these outstanding young children coming through and being entrepreneurs here in Wales over the course of the next 15-20 years. Well, we still can't really believe it, and we're just really happy. My top tip for running a business would probably be to work well as a team and don't let the nerves get the better. I'm super proud. They're an absolute inspiration. They've got sheer drive and determination every day to keep the business going. And it's all down to them. Mae'r gwybodaeth a'r gallu sydd gan nhw o busnes wedi bod yn profiad agor llyged I fi fel person sy'n gweithio yn y byd busnes yng Nghymru, felly mae wedi bod yn brofiad fel yn anhygoel iawn. Enterprise Troopers winners of 2016.